learning လုပ်မယ်နော်ဒီဟာလေးကိုမဖတ်ရသေးဘူးခုမှစဖတ်မှာနော်ဒါလေးကဘာလေးလဲဆိုတော့ resume ရေးတဲ့အခါမှာဘာတွေလိုအပ်လဲဆိုတာမြန်မာပြည်က resume တွေကိုလည်းမြန်မာပြည်မှာတော့က resume နဲ့ရေးဘူးတယ်အလုပ်လျှောက်ဖို့ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာလည်းကို resume ကို create လုပ်ဖို့တယ်အရန်ဒီနိုင်ငံကလုပ်ထားတဲ့ format နဲ့လိုအပ်ချက်တွေနဲ့မြန်မာပြည်တို့စင်ကာပူတို့မှာကိုယ်တွေလုပ်ခဲ့တဲ့ resume တွေနဲ့တအားကွာတယ်ဘယ်လိုကောင်းလဲဒီဘက်က resume တွေကဟွာပေါ့နော်လိုအပ်ချက်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီလိုအပ်ချက်တွေမပါဘဲနဲ့မလိုတဲ့အချက်တွေပါတယ်မြန်မာပြည်က resume တွေကအဲ့ဒါလေးကတစ်ချက်ပေါ့နော်တတိချက်ဖို့อ่ะအဲ့တော့ဒီမှာတကယ်တမ်းက resume တစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဘာတွေလိုအပ်တယ်ဆိုတာလေးကိုဒီမှာစာလေးနဲ့ရေးထားပြီးတယ် 2-3 pages ပဲရှိတယ်တူတူဖတ်မယ်နော်အဲ့တော့ key points in formatting a resume နဲ့နော် use this resume guide to put together or update your current resume ကရှိထားပြီးသားဟော update လုပ်ကြမယ်နော် while it is a lot of information take it section by section and use this guide in conjunction with the sample resume တစ်ခုလည်းသူပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုခဏနေကြာဖတ်ကြည့်မယ်နော် do not use a template ကိုမသုံးပါနဲ့ကိုယ့်နဲ့ကိုရေးပါနော် while recruiters see hundreds of resumes and templates do not help you stand out from the other applicants နော် resume ဆိုတာကကိုကနေပြီးတော့အလုပ်တစ်ခုကိုသွားရှောက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ကိုယ့်ရဲ့ resume စာရွက်ကိုဒီ recruiter တို့ဟိုဘက်ကနေပြီးတော့ HR နဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေကနေပြီးတော့ကို recruit လုပ်မဲ့လူတွေကကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုကသူများထက်တာနေရမယ်ပေါ့နော်သူများထက်တာနေရမယ်ကိုရဲ့ဟာကသူများလို့သူတို့မြင်ဘူးနေကြသူတို့ကတနေ့လူတွေအဲ့လောက်ကြီးအများနဲ့ဒီလုပ်ပဲလုပ်နေတဲ့အခါကျတော့ဒီ template ကြီးတစ်ခုနဲ့လာရဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့လည်းသိတယ်ခိုးချထားတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ stand out မဖြစ်ဘူးเนาะဒီဟာလောမဖြစ်ဘူးပေါ့ကိုရဲ့အရေးသွေးမဟုတ်ဆိုသိတာနေ okay margins should be between 1 inch to 0.5 inch around each side เนาะအဲ့တော့ဒီမှာကိုရေးတဲ့စာရွက်ပေါ့เนาะ words နဲ့ရေးရပဲဖြစ်ဖြစ်တခြားဘာတွေရှိအောင်လဲ page နဲ့ရေးရပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ margin ကအပေါ်ရဲ့ဘေးနှစ်ဖက်ရဲ့အောက်ရဲ့က1 inches to 0.1 inch ရှိရမယ်เนาะအဲ့ဒါကစာရွက်မှာကိုယ့်နဲ့ကိုဟွာလုပ်လို့ရတယ် format ရေးလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ဒီ words တွေပိုင်းသုံးတဲ့အခါမှာ setting တွေပိုင်းမှာတခြားကြည့်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကတော့မတင်ပြတတ်ဘူး use a serif font type such as Georgia Century ဒီဟာတွေကိုတော်တော်များများကဒီဟာကိုသုံးကြတယ် Times New Roman အဲ့ဒီဟာသုံးတာကတော့လုံးဝ safe အဖြစ်ဆုံးမှာဒါတွေမမှတ်မိဘူးဆိုတော့ဒါကိုယ့်နဲ့ကိုဆိုလို့ကျွန်တော်အမြဲ Times New Roman ကိုသုံးနေကြတော့ official ကြတဲ့ font ပေါ့နော်ဟိုလှလှပပသိရမလားဟို cursive font တွေတော့မသုံးနဲ့နော်အရင်လှအောင်ဆိုပြီးတော့မသုံးနဲ့နော် okay font size က should be no smaller than 10 points နော်10 points ထက်သေးလို့မရဘူး font but no larger than 12 points နော်10 11 12ဒီလောက်ပဲသုံးအရင်ကြည့်လို့လည်းမကောင်းအရင်သိလို့မကောင်း use quality and white paper for your resume အဲ့တော့ဒီ background က white ဖြစ်ရမယ် preferably paper that has a watermark ရှိတဲ့ paper ဆိုပိုကောင်းတယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါတော့မလုပ်တတ်ဘူးဒါပေမဲ့တင်မယ်လေနော်ဒီ course မှာတင်မယ်အကုန်လုံးပြီးရင် standard bullets are preferred as it increase the readability of your document standard bullets ဆိုတာဒီလို bullets မျိုးပြောတာနော်ဒီမှာတို့လားဆက်လေးအဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီမှာsmiley face တွေနှခမ်းပုံနေတာတွေတော့မထည့်နဲ့တဲ့နော် contact ဒီမှာပထမဆုံးမှာ contact information လာမယ် full name လာမယ် local address at least city states and zip telephone number email linkedin blog career portfolio and other professional links is available if you plan to relocate leave out your address because some employers only review applications in their own cities and state ပြောချင်တာကအကယ်လို့ကိုကနေပြီးတော့အခုမတို့ဆိုလို့ရှိရင် North Carolina မှာရှိတယ် New York မှာရှိတယ်အလုပ်တစ်ခုကိုသွားလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ North Carolina ဒီ current address ကိုမသုံးနဲ့တဲ့နော်မသုံးနဲ့ဆိုတာဘာမှ leave out လုပ်ထားတယ်ဘာမှမရေးနဲ့တဲ့မဟုတ်လို့ရှိရင် New York ကဟလာ recruiter ကြည့်ပြီးတော့ဟဲ့အဝေးကြီးပဲဆိုပြီးတော့ကိုယ်မခေါ်ပဲချန်ထားခဲ့မှာဆိုလို့နော်okay one ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ relocation လုပ်မှာလေဒီလုပ်အတွက်ကိုအလုပ်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြောင်းပါလေဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော် okay one writing your name make it stand out make it at least 16 points font in bold text เนาะကြီးလေးရေးပါမဲလေးရေးပါand နာမည်ရေးလို့ရှိရင် ensure that when you include the city and the state you always write out the city and do not abbreviate it for example Virginia Beach ဆိုရင် Virginia Beach VA not just VA เนาะအဲ့တော့ Virginia Beach VA လို့ပဲမရေးဘဲနဲ့ဒီလိုမျိုးရေးရမယ်တဲ့เนาะ city เนาะဒီဟာကို
တေချာစလုံးပေါင်းဒီဟာက Virginia ကျတော့ state ပေါ့နော်ကိုရီဆို Wilkesboro North Carolina ဒါမျိုးတော့ပေါ့နော် make sure you provide a professional email address เนาะမှာတော့ဒါဆိုရင်judysample@gmail.com ပေါ့နော် professional မဟုတ်ပဲတချို့ဟာဆိုရှိတယ်မလားnaughtygirl@gmail.com နေပါမလုံးနဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာเนาะကိုနာမည်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းnan agrelin ဆိုလဲ nan agrelin အဲ့လိုချို့ကြအဲ့လို email မဟုတ်ပဲねကိုနာမည်လုံးဝရှာလို့မရတဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်း nan agrelin 88@gmail.com ဘာလို့လာအဲ့လိုမျိုးလာမှာပေါ့နော် once you have graduated it is best not to continue to use the school email for job application school email မသုံးနဲ့ school email graduate ဖြစ်သွားပြီ school နဲ့မဆက်ဆံတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုက access မဖြစ်တော့ဘူးထဲတော့ဝင်လို့မရတော့ဘူးเนาะ it might even be helpful to have an email address just for job searching job အတွက်ကိုတတ်ထားအဲ့လိုမျိုးပြောတယ်เนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် job က email လာတယ်ဆိုကို miss out မဖြစ်တော့ဘူးเนาะမမေ့တော့ဘူးเนาะကြည့်အမြဲတမ်းအမှကြည့်နေလို့ရ make sure you make sure where am I at oh no I can't find it. Okay, make sure you provide the telephone number that you can best be reached. Now, go ga telephone number. Na ku shi de ma net ku nya ku tong ne so ma net ku nya ku. Ko tu pian call me. Ha ko ga let khan nai ne number ko pi tha me. You have an appropriate voicemail set up. Ma ko voicemail ma mi da la ko ayin no so lo shin yin ကိုက voice mail set up လုပ်ထားတာမြန်မာလို set up လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့အခုနောက် business တစ်ခုလုပ်တဲ့ခါကျတော့သူကဒီ American တွေကပါကိုဖုန်းခေါ်လာတာရှိရဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာလို voice mail လို့သူနားမလဲဘူးပေါ့နော် okay if you add both your phone number and cell phone number be sure to specify which one is which phone number နှစ်ခုရှိရင်ဘယ်ဟာလဲရေးထားပါ this same contact information in the same style belongs to each separate document you create resume cover letter and reference page for consistency in your presentation stay away from using headers footers for your contact information as they may cause problems in transmission တေချာနားမလဲဘူးဒါလေးတဖြည်းဖြည်းသင်ယူသွားမယ်เนาะဒါလေးကပါလေးလည်းမသိဘူးand then show the now same this same contact information in the same style belongs to each separate document you create အဲ့တော့ resume က document တစ်ခုဟုတ်ပြီเนาะလောက်ထား cover letter တတ်နေရာမှာရေးထား words တစ်ခုမှာရေးထား save လုပ်ထား reference page ကတတ်နေရာမှာရေးထား okay နားလည်ပြီအဲ့တော့ resume ဒီသုံးခုလုံးရေးထားစရာမလိုတရွက်ထဲမှာရေးထားစရာမလိုဟုတ်ပြီเนาะ okay objective statement this session should be relevant to the type of posting you're applying for be specific for each position you're applying for and or write your future goals တော့ကိုကဘယ်ဟာကိုရှောက်မှာလဲဥမာကိုကနေပြီးတော့ nursing မှာအများကြီးရှိရလေ emergency department ကိုရှောက်မှာလားဒါမှမဟုတ်ကိုကဒီ home health ကိုရှောက်မှာလားဒါမှ occupational nurse ကိုရှောက်မှာလား school nurse ကိုရှောက်မှာလား community nursing ကိုရှောက်မှာလားဒါမျိုးစုံရှောက်ပါတော့အဲ့ဒီမှာသူတို့ရဲ့ requirement ကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုကအဲ့ဒီမှာနည်းနည်းလေးပြင်စရာပြောင်းစရာ be specific เนาะ for each position ဖြစ်ရမယ်เนาะဥမာကိုကနေပြီးတော့ school တဘော elementary school ရဲ့ school nurse ဖြစ်ချင်လို့ရှောက်တဲ့ position မှာကိုကတဘောဒီကလေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုဘာတွေကျွမ်းကျင်လဲဘာတွေလုပ်တတ်လဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်း specific ဖြစ်အောင်နည်းနည်းလေးရေးရမယ်အဲ့ဒီဟာလေးတွေကိုပို့ပြီးတော့အသားပေါင်းထည့်ရမယ်ပေါ့နော် okay you should have either an objective or summary but they are optional summary ရေးရမယ် objective ရေးရမယ်ဒါပေမဲ့ optional ဖြစ်တယ် for the summary this should be around 2 to 3 sentences summary ကို 2-3 sentences ပဲရေးရမယ် 3-4 ကြောင်းပဲရေးရမယ် objective statement is not a requirement objective ကရေးစရာမလိုဘူးရေးချင်တော့ရ optional but it may be helpful in the certain situation တခါလေကြာလို့ရှင်တော့အရန်အကူအညီရတယ်တဲ့ however to be effective the objective needs to match the job position for which you are applying employer center as opposed to self-center okay ဒါကဘာလို့ဆိုလို့ကျင်တာလဲဆိုတော့ကိုကနေပြီးတော့ခုနကပြောသလိုမျိုးကျောင်းမှာတူနာပြုလုပ်မယ်ဆိုပြီးသွားလျှောက်တယ်เนาะကျောင်းမှာကလေးတွေရဲ့ကျောင်းမှာကလေးတွေမှာ high school မဟုတ်ဘဲနဲ့ကို elementary school အဲ့တော့ကလေးမချစ်တတ်တဲ့လူတယောက်ပုံစံမျိုးသွားရေးလို့မရအောင် employer center ဖြစ်မယ် self center မဟုတ်ဘူးကိုကြိုက်တာကိုရေးလို့မရအောင် employer ဘာကိုသူကကြည့်မှာလဲဆိုတဲ့အချက်တွေကိုပါအောင်ရေးပြရမယ်ပေါ့နော် example eager to obtain a position which utilizes my nursing degree and ambulatory care certification passionate about patients' care with a determination for advancing the awareness of the patients, determined to work hard as a team member or alone as needed,
Now, diaga okay, dia might no. Okay, dia example of a bad objective statement. Seeking a healthcare or technology position at a grow organization where I can use my skills and advance with the company. အဲ့တော့ဒီဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ self center ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီဟာကကြတော့ self center မဟုတ်ဘဲနဲ့သူကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ဒီ nursing degree နဲ့ ambulatory care certification တွေကိုသုံးနိုင်တဲ့ဒီ patient care တွေpatient care တွေအတွက်ကိုအသုံးဝင်မဲ့ဟလာဒီawareness of patient เนาะ patient တွေအတွက်ကြီးပဲเนาะကိုဆိုတာမပါဘူးကိုလှုပ်ချင်တယ်ဆိုတာမပါအောင်သူတို့အတွက်ဆိုတာကိုပါတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးပေါ့เนาะ Okay, professional summaries highlight of the qualifications for a summary and highlight of the qualifications and profile you want to write about 4 to 6 bullets that gives an overview of the qualifications of the skills အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးတင်းအဲ့လို၄ချောင်းလောက်ရေးတယ်เนาะyou can include some of the personal traits or a special skill set that might be difficult to get across in your job description. Key point in the formatting and resume. Professional summaries highlight qualifications continue okay ဒီအပေါ်ဟာပဲဆက်နေရနော် This should include a list of your relevant skill set you know ကိုဘာတွေတက်ခဲ့လဲဆိုတဲ့ဟာကိုတည်တည်ချာချာပေါ့နော်တည်တည်ချာရေးရမယ် pertaining to your field เนาะဒီ nursing နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါဆိုကိုကနေပြီး manager ဆိုလို့ရှိရင် management နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရေးရမယ် position နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေလည်းရေးရမယ်เนาะ you're applying while your educations may not be listed on your resume as an experience list ဘယ်နှိုင်းရှိပြီလဲ6ခွဲ still learned in the school and turn then appropriately for example related classroom experience เนาะအဲ့တော့ဒီဟာကဘာလဲဆို relevant skill set ပါရမယ် okay certification can also be included in the session but do not hesitate to put out your certification in the session to write at the top of your resume a clearance may listed this way as well especially if you are applying for a government job เนาะ government job တွေနဲ့ဆိုင်နေဆိုလို့ရှိရင် certification တွေကို right top corner เนาะ in a section right at the top of your resume เนาะဒီနေရာမှာဒါ resume ကဒါစာပြဆိုဒီနေရာမှာရေးပါတဲ့ဟုတ်တယ်เนาะ clearance may list okay don't forget to include soft skill เนาะ soft skill ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီ social skill တွေ presentation skill တွေဒီလိုမျိုးစကားတွေပါပြောနိုင်တဲ့ skill တွေတချို့ကြတော့လေစာတွေပေးတာတခြားဘယ်လိုကောင်းမလဲမကွာဒီ hard skill လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုလက်တွေနဲ့လောက်ရတဲ့ skill တွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး soft skill ကြတော့ဒီအုံနောက်နဲ့လောက်ရတဲ့စကားနဲ့ပြောပြီးလောက်ရအဲ့လိုလုပ်ဒီဆိုလို့ရှိရင်လည်းရေးပါတဲ့အဲ့ဟာတွေနော် but here again target them toward the jobs for example if you're applying for a nursing job pick things about you that pertaining to the job အဲ့တော့ကို caring ဖြစ်တယ်နှလုံးသားလှတယ်ဘာညာအဲ့ဒါတွေလည်းရေးစရာရှာရေးလို့ရတယ်နော် in this case communications problem solving skills positive attitude might be soft skill เนาะခုနပြောလို့ communications ကပြောနိုင်တာတွေ public speaking ပြောနိုင်တာတွေ problem solving တွေမှာကိုကကောင်းတာတွေပြီးရင်ခုနလိုမျိုးကိုမှ attitude ကောင်းတယ်ဟာတခုခုဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ်လိုကမှတောင်းဆိုလို့ရှိရင် let go မလုပ် give up မလုပ်ဒါမျိုးဟာတွေအဲ့ဒါရ soft skill တွေပြောလို့ရတယ်တဲ့ okay education ကlist your current educations and degree you're studying to make sure you're labeling your degree correctly log into your students portal and click on the site bar label academics then select degree audit and it will be listed next to program version. Career Services suggests that you add a GPA เนาะကိုယ့်ရဲ့ GPA ကရန်ရေးကြည့်ပါတယ်เนาะကျောင်းမှာ GPA ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာပုံမူတည်ပြီးတော့လဲကိုဘယ်လောက်တော်လဲဆိုတော့သူတို့ကဆုံးဖြတ်တယ်เนาะof your extorship if it is 3.7 or above အရင်ကောင်းတယ်เนาะ GPA 4ကဒါဒီထက်များတာမရှိတော့ 3.47 or above solution count the same goes for your overall GPA adding the GPA is optional နဲ့ပါတဲ့ဒါပေမဲ့ထည့်တာကောင်းတော့ဗောနော်ဒီမှာ GPA 2ကျော်လောက်လေးဆိုမထည့်ချင်ဘူးဆိုလည်းမထည့်နဲ့ဒါပေမဲ့ဒီလောက်ကြီးရထားမှာတော့ဟုတ်တယ်မလားဒါ၄ဘာသာကုန်လူလောက်ထွက်ထားပြီးတော့ငါ၄ဘာသာကုန်လူထွက်ထားရဲဆိုတော့ရေးရမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့ list prior colleges
and university. Colleges, the university, only if you earn a degree. Not degree, solution, degree, and never list high school certification licensure at the date you either took the exam or the date that certifications expire. Breath alcohol test technician ဖြစ်ခဲ့ဘူးတယ်။ Now DOT drug test technician ဖြစ်ခဲ့ဘူးတယ်။အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ဟာတွေပဲအဲ့ဒီဟာတွေအတွက် certification အော်ပြီးရင်ဟိုဟာရှိမှဒီမှာဆိုရင် CPR instructor အဲ့လိုမျိုးကိုက technician ဖြစ်ခဲ့ဘူးတယ် instructor ဖြစ်ခဲ့ဘူးတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ရေးလို့ရ expiration date ပါထည့်ရေးတဲ့ Write out the full name of the certifications and write the short next to it in the abbreviation နော် full name at the company who sponsors certifications such as American Heart Association နဲ့ပါညာအဲ့တော့ကိုယ်မှာ certification ရှိရင်ကိုယ်အသိဆုံးမှာ certification မှာဘယ်ဟာကဟလာတကယ်ကို main words လဲသူများနားလဲအောင်သိချာရေးတယ်နော် Okay, you can put your certifications initials next to the name at the top of the resume. Certification initial board and next to your name or Nanlin the water Nanlin or MBS and I'm you now so PhD by Lama. No, but some they allow down double no. Okay, work experience. This includes company names, job title, dates you work there. Probably go low day low experience solution home health. Being home health from 2017 until present, something like that. Be update one company name, job title, dates you work there, and be sure to include the month as well as the year of the length of the job. January, February, the best of your ability. You do not need to list the street, supervisor name, number, reference page. That is reference page for me that is separated. A low located supervisor name, college's name, colleagues name, reference page. Obtain a copy of the job description to help you write your duties where check online to see if there's similar position at the current and past employments for okay ကိုအဲ့မှာရေးတဲ့ခါမှာ what experience ရေးတဲ့ခါမှာဘာတွေလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတာလည်းရေးတယ်လို့မျိုးဟိုတခါလေကျတော့မေ့နေတဲ့ကောအများကြီးလုပ်တာဒီမှာရှင်ပြောအများကြီးလုပ်တာအဲ့ဒီရဲ့ job description ကိုတောင်းလိုက်ပါတဲ့အခုလုပ်နေတာပဲဖြစ်အရင်တော့လုပ်နေတာ job description တောင်းပြီးလို့ရေးလို့ရပါတာအခုညီပေးပါတယ်တဲ့ information အတွက်ပေါ့နော် emphasize the customer service and management experience to have a good patient relations is to have good customer service skill. So those skills are very valuable to highlight with a little medical experiences. So customer service soft skill soft skill go solution ကြွားလိုက်အောင်ပဲစင်ကာပူမှာတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲ service champion စုကိုရတာဟာလုံးဝလာတာဘာ complaint ဖြစ်လာတာပြုံးပြလိုက်တယ်ပြီးတော့ okay qualify your skill whether possible. How many files were you responsible for? How many practitioners did you support? Provide details not necessary on what job to require you to but what you accomplish. It is best it is best to use a bullet format rather than the paragraph. ROAR, result oriented and relevant. Okay, specify. Don't tell me you designed a new web page. Tell me how you design a new web page. Okay, for example, created the company's web page using basic okay. That example all jobs title are capitalized. Okay, capital job title do not add information that is over 10 years old. It's good to know. Okay. Clinical experience. While clinical information was important to have on a resume after your ASN degree is no longer relevant on your resume now that you have real world nursing experience clinical
Singapore တငယ်ချင်းဆိုသိလိမ့်မယ်ကျောင်းကနေပြီးတော့ clinical လွတ်တယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီ experience ရဲ့ experience မဟုတ်တော့တကယ် real world nursing experience ရှိသွားပြီဆိုတော့ဒါရေးเนาะအရင်တော့ဟာတော့မရှိလို့ရေးတာတော့ရေးရတာပေါ့เนาะရှိပြီးသွားပြီဆိုရေးစရာရတအားများသွားပြီ10နှစ်ကျော်သွားပြီဆို10နှစ်တောင်ကရလား2009 2010 2011 2012ကစင်ကာပူမှာဒီမှာ2015 16 19 18 19 20 21 22ဒီမှာ8နှစ်ဆိုမှ4နှစ်Okay, skills within work experience, you know, use industrial terminology, specific takeaway skill, learned in your hand-on lab assignment, create a subcategory. နည်းနည်းလေးတော့လိုက်မယ်မင်းတို့တောင်းတာကိုအနေကိုဆိုရှင်းပြကြမလို့မြင်နေစာဖတ်တာလေနော်administrative and customer service subheading with bullet points example of each. If you list it on your resume, make sure you can speak about it. And perform it is with ease in an interview. Okay, resume မှာရေးထားလို့ရှိရင် interview မှာပြောလို့လွယ်တယ်ပြောရတာပေါ့တဲ့နော် Okay, research your industry and to read the job description carefully. Some employers use keyword search to weed out. ဒီဟာပါလဲဆို resume နဲ့တခါလေးကြားလို့ရှင်ကိုကတခါလေးကြားရင်ကွာဒီ job ဆိုလို့ရှင် job တခုကိုကွာသွားပြီးတော့ရှောက်တယ်ဆိုလို့ရှင် applicants ပေါ့နော်ရှောက်တဲ့လူတွေတအားများထောင်ချီတောင်းချီများလို့ရှင်သူတို့ထောင်ချီတောင်းချီဘယ်သူမှ interview ခေါ်ပြီးတော့စကားဆွေးနွေးပြောဆိုမနိုင်ပေါ့နော်မနိုင်တဲ့ခါကျတော့သူတို့က scan ဖတ်လိုက်တဲ့ resume ကိုအဲ့ scan ဖတ်လိုက်လို့ကို resume ထဲမှာပေါ့နော်ဒီအလောက်ကထားရခုန school nurse ပုံစံမျိုးဒီ school nurse မှာရှိထိုက်တဲ့အရေးချင်းတွေကိုမရေးထားလို့ရှင်အဲ့ဒီ resume ကအပယ်ခံရအောင်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် Okay, you may not be even viewed unless these keywords get you there. If you list acronym, be sure to spell them out. EKMS လို့ရေးမယ်စာ electronic key management system လို့ရေးပါတယ်အဲ့ဒါမှလည်း scan ခုနလိုမျိုး resume ကို scan ဖတ်တဲ့အခါမှာလေelectronic နဲ့ပတ်သက်တာသိရတယ်ဒါမျိုးက scan လုပ်မှာเนาะသူက keyword ကို scan လုပ်တတ်တယ် you want to give details on what you can do for the company company ကလူကမေးလို့ရှင်ကိုကဘာလုပ်တတ်တယ်ဆိုတာလုံးဝ detail ပြောရမယ်เนาะဘာလုပ်တတ်တယ်ဆိုတာကိုဒါက marketing လုပ်နေကို sell လုပ်တာငါ့ကိုခေါ်ပါငါ့ကိုသုံးပါငါ့ကိုဟလာငါဒါလုပ်တတ်ပါလို့ပြောနေ accomplishment ကိုဘာတွေပြီးမြောက်ခဲ့လဲ accomplishments are different than your daily duties. Okay, there'll be things that you want to stand out on your resume and shows initiative and performance. It can include awards you have achieved, you have received, goals you have met and exceeded, commendations. Good measure of outcomes, etc. Here's a good page at happy on my learn low miscellaneous sessions da balance of volunteer improvement or volunteer လုပ်တဲ့ခဲဆိုလဲကိုအလကားတော့လုပ်ပေးရဆိုမှဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီမှာ experience ရလေเนาะ that is valuable and priceless. This should be using ဘာလို့ဟောင်းနေလဲမသိခွေရခဏလေးနော်ဘာလို့ဟောင်းနေကြလဲရှူပေါက်တော့လွတ်လိုက်တာရှူပေါက်ပြီးတော့ပြန်ဝင်လာခြင်းလို့အပြင်မှာလည်းအေးရလေနော် Okay ဘယ်နဲ့ရောက်သွားလဲပြီးတော့မယ်နော် volunteering group okay at the date in which you started and became a member ကိုဆိုလို့ရှိရင်အများနဲ့ dream တစ်ခုရှိရဲအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ Red Cross မှာတွားပြီးတော့လေ American Red Cross မှာတွားပြီးတော့ volunteer တအားလုပ်ချင်တာအဲ့လိုမျိုးဟို disaster pay only disaster management တွေပါမှာ okay award recognition references do references ဆိုတာကလေကဲပြပြမယ်နော်အဲ referral နဲ့ reference ကိုရှိပြ reference ဆိုတာကစာတစ်ခုရေးပြီးဆိုလို့ရှင်ဒီစာကိုဘယ်ကနေကိုကားထားတယ်ဆိုတာကိုသိချာရေးရတယ်မဟုတ်လို့ရှင်ကိုထင်ရကိုရေးလို့မရဘူးသူများရေးထားတာကို copy paste လုပ်လို့မရအောင်နော်ဒီနိုင်ငံမှာအထူးသဖြင့်ဒီ scholarly paperwork စီမှာနော် okay do not include references on your resume ဒီ resume ရေးတဲ့အခါမှာကိုက reference ရေးကြမလို့ or furnish upon request တဲ့နော်အဲ့တော့ဒီresume ရေးတဲ့အခါမှာဘာကောလဲ references ရေးကြမလို့နော်ဘယ်ကနေပြီးတော့ကိုကားထားရဲဆိုတော့ရေးကြမလို့ this is understood and will be asked for if required. Instead, keep references on a separate document with matching formatting so that you'll be easily able to. Okay, အဲ့တော့တရားကမေးလာခဲ့ကဲလို့ကို recruiter ပိုင်းမေးလာခဲ့လို့ရှင်တော့ကိုကားထားတာရှိခဲ့လို့ရှင်တတ်တနေရာမှာတင်ထားပါတဲ့ ready ဖြစ်နေအောင်ပါနော်ကျန်တာတော့ okay တယ်
Okay အဲ့တော့3 pages ပါအရင်မခက်ပါဘူးအရင်မခက်ပါဘူးနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နောက်နေ့ကြလို့ရှိရင်နောက်နေ့မဟုတ်အခုပဲပြလိုက်တော့မယ်တခါလေးပြီးတော့အောင်လို့တခါလေးပြီးတော့အောင်လို့ဘာကိုပြချင်တာလဲဆိုတော့ဒီမှာ sample resume ရှိတယ် sample เนาะခုနကဖတ်ပြီးတကားလားကိုယ့်ရဲ့နာမည်တွေ့လားကိုယ့်ရဲ့နာမည်ကိုဒီလိုဘိုးနဲ့အကြီးနဲ့ capital letter နဲ့သွားမယ်ဖုန်းနံပါတ်ရေးမယ် email ရှိမယ်ဒါကသူခုနကပြောထားတဲ့ state နဲ့မြို့နဲ့ state နဲ့ရှိမယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရန်ကုန်ဘာမာဒါမျိုးပေါ့เนาะအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ဒါမှမဟုတ်ခဏနေကျိတ်ဆန်ရဗဟန်းမြို့နယ်ဗဟန်းရန်ကုန်အဲ့မျိုးပေါ့เนาะ professional summary skill ကိုဒီလို bullet နဲ့သွားပါ education တွေဒီလို list လုပ်ပါနော် certification တွေဒီလို list လုပ်ပါ work experience ဒါ professional experience work experience ကိုသွားတဲ့အခါမှာဒီမှာတွေ့နော်ဒီမှာသူလုပ်ခဲ့တယ်ဘယ်လဘယ်နှစ်ကနေပြီးတော့ present ထိလုပ်တယ်ပြီးသွားရင်ဒီစေးရုံမှာသူလုပ်တယ်ဘယ်လဘယ်နှစ်ထိကနေသူလုပ်တယ်ဒီမှာ bullet form တွေနဲ့အဲ့ဒီရဲ့အလုပ်ကဘာတွေလုပ်တဲ့နေဘာတွေရှိတဲ့နေဆိုတာမသိလို့ရှင်ဒီအလုပ်ရဲ့ဘာခေါ်လဲဟိုရှာလိုက်ဒီအလုပ်ရဲ့ job description ရှာပြီးတော့တခြားရေးပါနော်အဲ့ဆို miss out မဖြစ်တော့ကြံမခဲ့တော့ဘူးเนาะ okay ဒါဒီမှာဆိုလို့ရှင်ဒီမှာပေါ့အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်တာအောင်เนาะ10နှစ်ကျော်သွားရင်ထည့်စရာမလိုဘူး2014ရောเนาะ2014မဟုတ်2017တော့2017ကစပြီးတော့သူအလုပ်လုပ်လိုက်တာမှာအခု present ဆိုတော့2019 2020 2021 2020ဒါ10နှစ်အထိပဲသူရေးထားတယ်ဒီ2009တွေခုနှစ်တော့သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့မရေးထားမလို့တော့ပေါ့เนาะ okay ဘာပြောဒါဒီလိုမျိုးလေးပါเนาะဒါဒီလိုပုံစံလေးပါ thank you so much ပါကိုကနဲ့ကို learn လုပ်နေရเนาะဆရာကြီးလုပ်နေမှာမဟုတ်ပါဘူးရှင်ကျေးဇူးပါရှင်